Samankundra, izy lafavangy regny anao zegny. Toko manomboky niany tsisako viavy maloto pepety sa fefanambarany nasa sasasara ny pepety pepety komady natatsy MMS anao natatsa efa za anao za mazoto miasa ve mazoto mitsidiky pepety komady wa za 2 minity vitanakisao voalohany za fa mavita miridiky satria nady tsara ny pepety pepety komady wa za manafo dina masaky prix nata 10 millions tsy magnino ataoko fa dezy pepety komady za mavita mandrabaraba arza deposo arza deposo za mavita mandrabaraba arza deposo pepety komady za mavita mandrabaraba arza deposo arza deposo za mavita mandrabaraba pepety mady zava-dehibe indrindra aminareo magnangy donko sasa tsara ny pepety ya manomboky niany tsisy viavy rojo satria mady tsara ny pepety satria masaky masoko pepety mady tsara bebrona nata 2 millions ataonao fady mbola hoaniky fô satria mady tsara ny pepety pepety komady wa za zava-dehibe indrindra aminareo magnangy tsara ny pepety ya pepety komady za mavita mandrabaraba arza deposo arza deposo za mavita mandrabaraba arza deposo pepety komady za mavita mandrabaraba arza deposo arza deposo za mavita mandrabaraba bigop bebigaly nasa taminakay mosa tamy pepety koa ya bebigaly mahazondraha ty efa diovina ya za tena mady sasa tsara ny pepety fa za masaky komady ya azafady fa tampoky za nagnano vokaly fa tsy haiko raha koragny fa tsy haiky ya pepety komady za mavita mandrabaraba arza deposo arza deposo za mavita mandrabaraba arza deposo pepety komady za mavita mandrabaraba arza deposo arza deposo za mavita mandrabaraba za mavita mandrabaraba arza deposo arza deposo za mavita mandrabaraba arza deposo pepety komady za mavita mandrabaraba arza deposo arza deposo za mavita mandrabaraba